Vorrei due peritivi Buongiorno Buongiorno posso dire? Posso dirlo Ok Io posso dire delle parole in inglese? Si Hi everybody Ok Everybody Si scrive everybody Ok E' molto difficile E' molto difficile Non dire Titolo Titolo C'è scritto titolo Oh Cosa? Pronunci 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 Pure Lei Eh? Eh? Pronunci pure lei Cosa? Delle Delle Eh? Pronunci pure lei Delle Words Words Dunque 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 E' bellissimo Dunque E' bellissimo Sto Sto Cooking Cooking Non lo puoi dire Non lo puoi dire Il nome non lo puoi dire perchè c'è Giuro Giuro che è troppo difficile Giuro che è troppo difficile Giuro che è troppo difficile Dovete Crederci Dovete crederci E' difficile E' Vzzzz No E' E' proprio Molto difficile Col Confermo One One moment Un momento Io Sto Cat Cut Cut e cut Questo Pollo Dentro Barandano Dopo Dopo io Dopo io Devo Go Correre Verso Il Il Un posto Dove Si Prende Prende Delle cose Delle cose Che Che Ti servono Per soldi Con soldi Si Le Soldi Soldi Cose Cose Soldi Cose Cose Wow È difficilissimo Wow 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 Il Nuovo Comodissimo Mirko Mirko Bordello Bordello Un bordello Vuoi vedere Si Voglio vedere Complimenti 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 Vivissimi Complimenti vivissimi Complimenti Complimenti Complimento Quindi Ne Ne Creo Creo Un Un Nuovo No Quindi Ne Creo Di Nuovo Di Nuovo Il Bis Il Bis Il Bis Nuovo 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 Det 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 No Det Volevo Dire Un Smetti Un One hour later Dunque Orsù Orsù In Questo Momento Peritivo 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 In In Peritivo Con Spritz Con Spritz Meglio O Tè Di Così Si muore Sì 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 Io Te Le Le Spritz Con Con Stuzzichini Stuzzichini Prosciutto Grissini Slow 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 Chipster Ok Ok Dopo Ci Ci Ved Ci ved Dopo Vai Vai Mo Morido Now Lei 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 Dice Devo Chiedere Lo Spritz Però Non Non può Dire Sentite Dunque Vorrei Due Peritivi Peritivi Uno Spritz Uno Col Limone Sto Morendo Di Non ho capito Di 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 Cibo Di cibo Tu vuoi Di non cibo Tu vuoi del cibo Io voglio Del cibo Buono Questo Spritz Perol Spritz Perol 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 Niente Niente Te Per me Est Nord Sud Ovest Est Lo Pro Per te Lo pro Per te Grz Lorenzo Grz Lorenzo Lorenzo Si Può Dire Anche Tu Non puoi Tutte Due Credevo Solo Tu Mirko Cos'è Mort Del È Mort Del Later That Same Evening Io come Sempre Sono Schifos Non ci Credo Eh Sì Non ci Credo Tu Di Nuovo Com'è Il Gelato Lascia un commento Metti mi piace Cosa ti costa Dai che sei Gabbace La coppia che scoppia Se il video ti è piaciuto Lascia un commento E iscriviti al canale Io giornate La coppia che scoppia Sono come noi La vita di coppia Vissuta da eroi La coppia che scoppia È un'esplosione Mirko e da lì c'è dentro Il nostro cuore Ah